ก็จับดามลึกคะแนนทั้งอกนี้ตามมองไปเรียงจราหายสภาพในจัดบ่ยืงถึงมันเอาสมาแกทาสิกได้ปฏิบัติได้จีมัชฌิมีปฏิปทาได้จีพลอยปฏิบัติกันดาลพลอยปฏิบัติดอกตรองคือตรองแต่งกายตรองแต่งวิชาตรองแต่งจัดสภาพในกายระบบยุกีบุกลยุกีบุกลต้องบันในทันเนี่ยจำรานท้อเนี่ยปฏิบัติท้อเอาสมุทัยยุกีบุกลหรือก็ยุกีวิจนั่นคือจินตจำรานท้อจินตปฏิบัติท้อบาโยกีโยกีวัจจารก็โยกีบุคคลเนี่ยจำรานทอนั่งทำไมทำเอามันบานตอนทลอปะในบาทมันบานทลอปสักษาปีกัจปะในบาทอย่างไรยาทัชชีบุคคลทำไมเราเอาชมุท่าติกรรมิกะบุคคลนะติกรรมิกะบุคคลบันในทางบุคคลโจมสักษาทำไมจังยืนมันโยกีบุคคลที่เนี่ยทลอบศักษาหายหนึ่งมีนอติกรรมิกะบุคคลทำไมในชีวิตเซลุกตาหนึ่งปาสิกาหนึ่งมริกยังคือเชียอติกรรมิกะบุคคลจังบุคคลทำไมจังกิจการปฏิบัติจมพูยังเชียอติกรรมิกะบุคคลก็ได้ชีโยกีบุคคลก็ได้ยังตรัสกอลนับพลอยปฏิบัติยาธาตรัสกอลพลอยตรัสกอลดำนาในกาปฏิบัติดำไปทั่วกายวิชาจัดอสงบดำไปเจือกามวยตุ่มลุกในขนงอากุศลทั้งหลายได้ไปจีกรึงรวมรึดจุ่มจิตในสันดานจัดบะยืงมันเอาสละมันเอาทลาทั่วจัดยืงเอาสายมองทั่วจัดยืงเอาเรียงมีกรุบแบบอย่างดำไปยังปฏิบัติเราตรองเตาตะบานเพลิดดำนาคือมันทัดตะนองเพลิดแก้วธาเพลิดกาแม่สุขาลิการในโยกแต่ทั่วกายอ้อยเมียนสะเพียบกะกายสบายสกสนกสรุลแต่ทั่วกายยังจังสนกจังสรุลอันนั้นเวียนตะนองกาแม่สุขาลิการในโยกไงกตสบายกตกะกายกตเป็นชัดนะปฏิบัติตัวจูบในสิกได้ตกสิกได้ลำบากคลายกายชื่อคลายกายประบาอันนั้นงานทับพลอยได้ชอบแต่ด้อยการแม่สุขาลิการโยกพลอยน้องเปียหลอกท้าจิพลอยคอกได้ซาแวะต่างหลายกระโดดจิลูกบ้านประกาศจมพุปัญจะบุกีพิฆาตจังจังนั้นเป็นนาได้ยังปฏิบัติตัวจัดยังเวรหลอกจัดยังเวรีจรีกะกายต่อเราอารมณ์เซ็งเฉินไอ้จุนกัลปฏิบัติตัวจูบเวทนาต่างหลายก็ได้จุนกัลก็หาทัศน์เพียบในจัดได้ไปจับในขนมพลอยสนกพลอยสวนพลอยกะกายจูบเวทนาอัตมิสก็ได้อัตมตัดตรอมละหายรุ่งเรื่อคลายยับคลายชื่อคลายสปึกรอยสปนคลายกรุบแบบอย่างเราหายอันเห็นเลยครับบังคำปรังจำราเนี่ยน้องบันในทัศน์น้องเป็นนักน้องพลอยกามสุขาลิกาในโยก็นะเรานั่งจังจิตพลอยข้อได้ยืนกอบใบเลยครับบังเลยพลอยนั่งจิตพลอยข้อพลอยมวยเทียดกับหาท่าอัตตะกะละมัทธานในโยกับหาท่ากาประพฤติดอยสับเพียบตั้งหัวประมาณสภาพตั้งหัวประมาณหายอับบานสำหรับพอลไอหมอเฟื่อกายไอหลุมบ่าตัวเต้ปนัดบานพอลไอหมอโดยจิปุ่ยเจลกะปุ่ยอันเดรไทยได้เกี่ยงพลึงได้เกี่ยจ้าดัตโรลกะเล็กกี้นั่งเฟื่อไอกายหลุมบ่าอับบานพอลไอถึงอ่ะจำนายยื่นจะทราบว่าในประสาทดาก็มีตำนองมันตัวจีดัดชาโดยจีเกจังเท
ปันใต้พลอยได้ยิงกับใบโยดได้นะกับใบโยดได้นึกเป็นนาได้ยิงปะได้บาดท่อเออยิงจังบานท่อคลังปีนุยิงคำจุ่มร้านประคำจอลคำดอกจอลคำทัวจัดน้องเอาคลังแล้วอับรมมันคลังแล้วแต่ตามแบบนายจัดได้จังบานท่อนะเราไปจังหัวหายหัวประมาณเวมันจะตามสภาพในอารมณ์สมาจัดสมาอาจจะไปจังตัดทนเนี่ยอาจจะไปจังตัดทนเฮ้ยดาวตะจูงก้าวคำพังกุยดอกจอดอกลางฉับบานทอสงบเฮ้ยดาวเวมสงบแต่เวแต่เนี่ยกันตะคลังลางประบาละหายบานจำรานแต่เวแต่เนี่ยอาจบานจัดสงบไปแต่เต้นะคือเนี่ยนั่นไปยัดยิงตักจัดยิงโจจุ่มน้อยนั่งจังกาทอคำปรังดอกคำปรังโอ้ยคำปรังปั้นตะเวขับเฟลขับหารำนั่นนั่งไปโจเฟลทัวกายลำบากขาดแต่เปลขาดแต่เวรีอัดเมนบานในหมออัดเมนสมัยทอยเวทัวจัดยืนนั่งกะล้อเหนื่อยนายแต่เตี้ยโอ้ยคำปนังได้อัดบานกาได้สักจังมันนักละคำมวยคำตะเวอัดเตยตุนงไงท้าเฟื่อตกขนองจัดมันได้ออกบายในปลายเนี่ยนะข้อตนองนะคลาออดต่างบายแต่ตีดออดจูงก้าบายแต่มาเปลจูงก้าคลามันเห็นโฮบายแต่ตีดนำไปฉับบานทอคำปรังทางการเลยครับบางนั่งคือวิ่งมายางเฮ้ยปันท้ายดาวแต่ยิงเลยครับบางได้ไปข้อเพลว่าปุ่นเหม็นเอายิงถือบาปกายเด้เอายิงถือบาปครูนอัดไปยาวเด้สเพียบในตักจัดระบายิงแต่การนายิงแต่เราเพลินนั่งคือเขาได้จังดับไปได้ยิงกาคอมคอมปรังฟูประมาณหายวิเคราะห์ตนองในเพลินป่าในบ้านนับไปคือจัดยิงเงยนายมั่งโอ้ยเขมินทอเขมินไอเด้ไอ้คำปนังไอ้คือมันเก่าคือมันไอ้พอจับจ้องงอไปในตำบ้านที่ด้วยเชียวละนั่งไปตะหัวฝืนจังอ่ะนั่งไปซาได้ยิงฟูตุกขนมจัดข้อตุนองจะยิงป่าได้บาดข้อทัวอย่างไม่ต้องไอ้ตรายพลอถ้ายิงตรายฟูพลอมาจะมีประเดี๋ยวประเดี๋ยวก็พลอกันดาลนะพลอดอกตรองนั่งเป็นน่ะได้ป่าได้บาดกายยืงเรียบพเนนหน่อยสูรสุบหล่อเฮ้ยมันเอาเวทงนมันเอาเวบ้าบ้ามันเอาเวเมียนกาได้งกเงยเปเอาสมาลมอมเอากายนั่งสร้างมันคำปรังตุบมันคำปรังไอ้เนี่ยน่าจะมาท้อไม่คำปรังกุยตุบครูเนี่ยนะอัดบาดจำคำปรังกุยตุบเอ๋นำประบาดกุยท้อมาได้จ้ะกูจะยิงกูเป็นธรรมดาดอกกายตรังธรรมดาอัดใบจำกูตุบครูนี่เต็มนึ่งกอลกายแต่นึ่งธรรมดานึ่งกอลธรรมดาเถอะให้สักเพียบในการได้เติมมันจูนชัดหนึ่งการดำกอลชัดก็จังได้แต่การนายยืมมันเจ็ดดำกอลชัดตองกรรมฐานอัดบ้านสักเพียบในชัดเรียงเมย์เตียนยังแต่โยธาไปจมจ่อในขนมอัตเพียบบ่อยยังจะไปจองสอดบาดจึงตาสุดเพียบในจัดในจำนวนหน้าได้ยังกอบใบตกกอบใบกรุบกรองสุดเพียบในจัดเป็นเมียนกลายปีกลายสนาน้อยนึงกลายทวีกานะสุดเพียบในจัดบ่อยเยอะกลายสนาน้อยระบบจัดคือหัดแต่ยังกลายลูกท่าหัดแต่ยังยังท่าแบกดงได้มีตักประมาณมวยตุกได้สำหรับจึงจำในจัดสำหรับจัดเชโรมีตักเชียมประมาณมวยตุกได้ในแบกดงเฮ้ยกลายเธอการบอสจัดเวนึงคู่ขบ้านอันนั้นวิจิการยาไล่บอสจัดกลายจัดกัดกลายจัดแต่ให้ครบแบบอย่างกลายจัดเธอการยังจังเนี่ยป้าได้มาท้อเธอไม่เรื่องจัดกับเอาม้าในหนึ่งขบ้านจัดนั่งเฟื่องไม่ดมกอลเตยขนมตรุงขนมปูน้ำหัวฉันรอนั่งเวียเชี่ยกันไล่ในแบดดงเชิง
chăng chất năng thở giờ tôi đã chậm nói cần đa này riêng cai nó hả chậm buồn này bà đã bắt thoát tớp chất năng vẫn nâng nâng hỡi tất cả na là dư bà đòi về ôi về tư lứa về kịch các báo kịch trẻ ri à rộm xin xin thì ra nè trẻ ri à rộm xin xin thì ra chăng ọt để đã nơi khăn nông trung khăn nông phục chẳng mạnh nơi bên na đại lục nên hái cứ treo phẩm mô sma ở đây phẩm mô là rầm nắng bình chun cho khăn nông trung khăn nông phục đời ca ấp đằng hai màn tết nông làm bay ao sập hiệp này chật nắng vé về cho tờ căn trung đường phục nắng bán kì chập đám đọt đằng hai trình về đằng tờ lửa cho về đằng trình về đằng hay chỉ mà nó men tình tình trình về đằng cho về cứ cầm nát vô ca rồi lấp ca đằng mỏng nơi bên na để đọt đằng hai âm trình về chúng tới sập hiệp này chật đằng cho đằng hai âm trình về để dựng đọt là ấy ca đọt cho lắng tai che riêng riêng sầm ruồi cho sầm ruồi chật đó cầm ao chật nó mới bật không tu không bằng đọt vụp cho vụp lang vụp cho vụp lang ở trời đi na trời thế cứ tai che sầm ruồi này cho đằng hai âm nó cứ cái hà tha thấm mấy phơi cả nát mà nói dứt pê mà nói lườn pê đó về mà làm từ lơ phật tử về cho mà cầu mình phật mà ai sẽ tết mà lấy những cái tập đá cho mỗi cho lòng tử chọn cho mỗi được cho lòng tử nơi pê na được cho làm về chân tới mà đây những đăng về cho về mà với mà đây cầm nát đăng cho về mà quỳnh mà nếu ao chặt đừng cho lắm về rốt tơ sma chỉ mỗi khi nào bé nó cứ sụp hiệp chặt nó về admin sau riêng miếng về admin sau về từ nia cả là nghe ta cả na là dương không chấm ra không đọ cùng hốc vụp lang vụp cho hà năng dương đôi chưa không không bùm cho lại về rốt tơ chặt lang con lang phu ai về từ nia khăng yêu kỳ bậc cơ và sân chấm ra thân ảnh năng cứ bàn dù đấy giang dù bấm hot cả là mong đã cho dù dù tôi tụ vật bán dù dù chết chọc tự thôn tự về tự nia tự đúng của gà rõm nó về ọt xe ma về ọt chọc xe môn xe lạ phong về đó hôm nay cầm cái hào tha lô phẹt chật đó à chật đó về lô trong ban hô phẩm ban vụp chọc vụp lợn à nóng vế về tự chế khôi gà rõm tự vinh nên chắc mình thác ca phát đẹp bát như thế sqo này ca nằm qua chất nằm qua là rõm tăng sma ở đây nâng ca là biếp đọ đằng hai một chó này thở đăng chăng á chăng ban cha cha có thai hiến đê hiến ta hiến cho hiến côi á này hiến nó năng sát hiến đê hiến ta hiến cho hiến côi á ở dân na dân na nê tâm hiến đê hiến ta hiến cho hiến côi dù ở trẻ nè ở trẻ mà cha cha có thai đó là men tên tư chung cá có chê con châu mi mình đăng xa là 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 mấy đăng xa là anh đại dương viên mình đăng dạ ta đăng ta là hao ấy và đăng thật xa là mình dạng mấy nên đăng hao trên chỗ đăng ta là hao ấy đăng ta miên đăng hao phần mình đăng ta đăng hao nâng vì dạng mấy cái xa là mình mang ta cô mình mang cổ mất đăng hổ nó chắc chắc có thai chẳng hay vì trời khăn ông sẽ cái đây để dương bà bạc nó cứ trời bất cứ như dương riêng đê đê dạng mạch bị yên sẽ làm đồng cao chất tao cũng là khăn ông cam mặt thàn hoặc hai ông chinh hoặc hai ông chôn cái đấy nếu mình sẽ cái đây là lực hiến đá đá chừng cầm bỏ chừng hiên mùi đọ thằng hai ông chinh về bỏ thằng hiên bỏ chừng hiên mùi tiết đọ thằng hai ông chôn về sẽ tệ mà đấy cầm nọt đăng nơi cho thằng hai ông nơi phê nà để bỏ chừng hiên cứ đăng đăng cho thằng hai ông chinh chỗ là nông cài nên hiện đa hiện chăng á miền đa từ đây đa phật phật từ chợ đất tây nè đa đa hiện đa vì hiện chăng ai nè đa không có sao lắm hiện cho mấy công cho tập phi cho đầm răng cài trang sma công chừng ngang chừng ngang hơi sợ tệ nên cứ tao sao trong đại nè và thạc miền ấy với cùng cùi thâm chăng sầm lăng từ không trung không pu đọ đằng hàm trình về đằng châu về đằng cầm nát cho đằng hàm trình về đằng châu về đằng là nòng cái này hiện cho chẳng ấy hiện cối đến đây dương chẳng hiện cối cối cho ai nè hiện cối nó là khai mà khai nó hiện thằng cối nó cho họ hiện tận đa hiện là cho nó không cho hiện là đây nó cho thế hiện cối chẳng thế này
dương bị đam lá dương mình thọp ban ẩn côi chẳng thế dương ở thọp ban bạ để mắt thọp tầng côi chả hao ẩn côi lực chả cung côi chả đốt chứ ai đào tầm máu dương hiện côi ở miền là biết bờ biết rồi tam prasas đá lục ban pol máu sầm lạp dương bạ để bạn chẳng dương liên côi cứ lực trường sầm đã lơ trường xuyên truột bị lơ khné na nè tam sẽ cái đây để bà để bắn cứ tự lực trường sầm đã lừa trường xuyên phù ấy nhà bà để bắt cứ nơi bên na đã chậm ra anh tới tại dương mình ban lực trường truột bị lơ khné chẳng cứ nơi bên na đã cho về pun lang khăng hãy sập phim này trường nước vọt mà khné chọc chạp anh chẳng bàn dương côi bê khá đại dương quy hiệp thanh nó thử nơi bên na để cho cát là chọc chương mà chỉ hiên khla nói chung cát chọc chương mà chỉ hiên mà đại dương riệp ót sma chun cát riệp ót sma chun cát đọ cai mình trăng ngà ta chỉ kể hiện ao niệm tuấn chun cát mới chưa chưa kể mà nói dương hiệp coi ót lọ rồi nhé dương hiệp coi ót lọ chun cao tới gà ta dừng riệp phân nên ọt trừ chừng dừng ọt trụt bì lơ khní ọt bàn trăm trừ đào về tình yêu cao tới và bạ trọng và bạ tục á chẳng bàn phụ phút chìa mà cha lúc xâm đại tha thì xây sạch tệ bà lăng căng á nế bà lăng căng cứ thử hiếp nên chừng sạch đam trụt bì lơ chừng cho về anh chồng nóng quật đề ca bỏng á nế và cái lại khác cứ kia ọt trụt bị lơ chẳng hề bắn tay quân đề ca bóng cứ lúc ọt bền ọt bền trụt bị lơ khí nê tầng prọc tầng srei tầng bà xăng tầng cơ hoa tầng dây tầng tá ná tức ọt khí nê cứ lúc ọt dương thường chẳng đám bay ấy đám bay riêng bà lăng cứ phân nên nê ọt vừa sụp tất cả nám bền chẳng cứ sụp mọ mân bạc bao bị cỏi mân hào bị mốc sma mọ đó là sma cho đa dương chẩm ra anh lãng nê dương đăng ấy không cho tì bay á chấm ran tới cả na cứ việc cột quyết bị thua ở cài nông tăng nán chuông cá là khá tiệt cho lòng vừa tràn men tên tôi bực cuội cái nông khôn chuông cá thua ở cài nông dịch dục tôi mốc dịch dục tôi khỏi đà phải lang nông vợt mỏm á đà ta dương hiệp nên nông ắt tra vợt mỏm cho lòng bực lang với chuông cá nhà khá ngà khỏi mà nên nhà khá men ngà khỏi á nhà đà phải nông nông hưởng nên nông á đà dương riệp ắt sụp lọ nên dương ở toàn chụp dương ở toàn đằng nên men dùng dây khla lục ta khla bóng khắc cứ phá khối bóng cho bốc bưng là ông ta lỡ đập nên vọt nâng nên vọt sụp cô vọt sụp bà hạ bà ông phá khối tư nè chúng cắp cặp mục nó không chẳng á nó ngừng côi nâng đại dương cọp bày đằng chùm nách đại rịp nền chẳng nói bên na để dương riệp nên sưu bật lăng nâng sưu hơi cái nâng gọi đầm có trọng là o hơi dương miên sma ở đây bình chun cho tư chỉ mỗi đừng cho đằng hàm chênh đừng cho đằng hàm chôl chỉ vào cả đấy chênh về đăng chôl về đăng là hốt chê thật tam tư là hốt đó sập hiếu vậy này ca lăng là bọc cho lăng vật đô tật lấy sập hiếp này chất là bọc dương tao cho đằng hàm khlay chênh khlay chôl lăng vật to là tiết cho với mà tam sẽ cái đấy lúc mình chạy tha bị chật thế ta bị chật dương tay chỉ móc bị chỉ móc mọc chật nâng cho với nha nè bị chỉ móc mọc sắt sắt tay chỉ móc nâng trình về cho về nằm ở đây chậm ran du du ta đã sập hiệp này cho khay cho khay mà tam lấy cứ trăng chậm lách đam trung trong đằng hàm nhưng mà chỉ móc bị chỉ móc mọc trong đằng hàm ấy nó phê na đại dương chậm ran đã ai ra bắt đại việt phát từ đâu cho khay hơi nơi bên đang vừa thẹn mau về anh tiết đi vì chưa tạt lao anh tới ơi nơi bên na đại trình về anh pi đàm trúng làm mà chỉ mất đạp về đại trình khay pi đàm trúng tới chỉ mất đạp về cho khay mà vẫn pi chỉ mất mà đàm trúng nắng cho khay trình khay cho lần và tha chậm ra anh tới nơi tập pi chặt mau chỉ mất mau chặt thế năng bàn này chắc chắn là vẫn đang sập hiệp về là đại là về toàn tới chỉ chờ khay chẳng là cầm chờ tì mũi và thay chậm ran tới tàu chờ trình về đang chờ về đang sạc kinh chờ lúc đấy khay chưa mẫn ở bờ ma thả về mà mát sạc khay việc là mát đó nhưng ai đang đã tạm chờ trình chỗ ai đang
chăng nấp bên na để cho về phai để giá bát sập khi vẽ đây về cao lang phai hai về đô hai về tạ tay ao về những lật bát hai mau khay với những ta mà khay năng tiền mình bạch khoa lại để mình bạch khoa lý chỉ mà cho muốn về giờ lắm khay chưa muốn được chuyện khay những khay cái đó những tam tới mình bạch ngỏ lại buộc cho lắm tới tạ tay tới tam làm đập chẳng tàu trình khay đằng châu khay đằng bát to tiền tử chấm ra anh yu tới ngã sập kim này khay nó mới chết được chào tới chào tới chào tới chào tới chào tới chúng con nó khóc cho nó vô mỏng nó cho nó vô mỏng vừa thưa ao cho nó hạ đôi chỉ nhọp là nhọp cho vừa chùa nó bề na sập tệ để dừng rừng móm cho nó chùa vừa sập tệ dừng ngặt kliệt nó chùa nó khăn ông cho nó hàm chân cho nó hàm chồ nơi bên nó vung lang vung cho vung lang vung cho cứ nhọp mà nhọp căn ta nhọp tới căn ta lươn tới lươn tới lươn tới vô luôn mà tận tâm đừng vô luôn lang hết cài nó miễn sập khiếp ngôn nó chảo tỉ bay à nó hạ tắc cầm chảo tỉ bay cầm chảo sa bạc cài dạ bạc đệ sang về tì nè chào đại với chấm rán bình chẳng cái chào đại phơi ao cái cột kriệt nè chào lắm mà này tập cầm chào cột kriệt đại với phơi ao cái dương cột kriệt chọc chắp tầng nền dù dù tới với phun tròn tới với rúp trường dùng nền chay chúng có rúp trong bãi trắng đó nên là vừa khăn men tê nó ở chôn cao tiết mặn chẳng tê lê rúp có bà nén chai chúng có rúp đam trụ đu cái vô sấy mà rúp trong ngôn cái giúp chúng có rưng luôn mà nè cầm chảo thì bay cả là nè bên mình là cả rạp lại chẳng nơi bên ông sát tết mà ra dương cầm hay chảo vì vô cả mấy cả đòi vì lươn nhang mấy cả đòi vì chóc chắp về tăng nén chẳng na cả đòi dương cầm rồi vô lại bạch rồi vô lên tích ta đó nâng chọc chập tăng nán chật lên kích xa lọ nếu bây nâng chật lên nơi chung mùi cam mặt hàn nơi lên nơi chung mùi xa chinh chỗ lắp bây giờ nếu bây lên nơi chung mùi xa chinh chỗ vừa ta kích bướng về tình yêu ta với nhà nâng chẳng mơn về tình yêu ấy mình chẳng mơn xa lê khóc hòa rõm nó bọc cam mặt hàn à rõm nó bọc nà bàn sẽ tích cứ kích ra mặt xa chinh những chỗ về tình yêu cao lãng cao tới vì chưa sắp phía vẹt thoa để trời cao tình trong ấy bắn là dương mình vô về mà kịch mình vô về mà sau mà chăm mà đăng chìa rõm ấy nế ạch vô về mà sau mà chăm mà đăng chìa rõm cứ thơ mình đăng thơ mình đồ vỡ hai tụ bay cho lòng về cao chun cao tới là về bùn cho anh tới nế bùn tràn tới chung cao tới một tầng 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 sẽ là một phút từ lơ bạt tử bưng cài nó xa nhớ chung cao tới đẹp luôn phát đi cái tê là thiệt là vừa vâng tới được anh luôn anh vừa khó hành chóng này nà xa nhớ ta chạy xếp nà nơi bên em bị giặt cùng về anh đá nà giặt lịch cái tàm chọn chuyên cao tiết đẹp là chấm ra sắc xoá chinh tam được chứa vò nước xoá lắm về chinh nước khăn riêng cài là bói dưỡng cứ về ai chinh ban cực cả lại xoá lắm á chuyên cao chinh tam chứa mò chuyên cao chinh tam được chứa chuyên cao chinh tam khá máu chuyên cao lát lát nâng cơ co tâu nhọp tắc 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 lứt nâng cơ co chung cao tâu dục dục cho dục lắng lứt nâng đam trung nâng chung cao bốc vi lơ mạc rõm mà thẹt thuy tam chương tâu chung cao xa lắng tăng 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 tâu lăng cho nhọp tâu nhọp tâu xa sai phía bình tăng cai vừa cai tâu chạy sập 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 tâu chân tâu xa mà tâu cầm miền này nâng vì miền này cả đạp lại chẳng á chôn cao đó là bây giờ xung hợp bởi lốt mắt tới ạc cho cột kết chôn cao tới bởi cô nâng cứ bạc bạc nó chân gà thân nâng thức có đưa chỉ sử dụng hơi khá tiết mình chẳng này khá tiết cho là bột vâng tới cả ná sẽ thật cho thamay cao màu tiết
Cọt mà tiết dục tiết. Dục tiết cầm phây. Châm ra anh ta tiết tử. Hãy cầm tục. Xâm khán cứ cầm tục. Cầm bình chìa khó. Nên tích. Tích bây giờ khó. Dục cho dục lắm. Hay khai khó bốc. Rồi lùm khai khó lắm. Vì nhọc bê vì dục bê tích đua. Khương nga ta mốc khương nga ta khởi. Khám bằng tục luôn á. Nên bây giờ anh chẳng cầm tục bài sao. Vô cả mấy cái vô tư. Vô là mấy cái vô tư. Đồng cao cài ai ta sma trăng nơi thoa mà đa mạch trăng mạch tục ấy thế. Né. Vì chia thì mất bọc cho lại cả làng chẳng thế. Hay chẳng ra nơi bê na đại với rồi lột hai cao mà nhọp mà tiền mạch mà lý. Rồi lột hai mấy cái cao liêm nhọp mà vô tiền đấy. Mạch mà lại tàm là tiền ta cao mà chẳng ra nơi tiền. Chẳng ra nơi rồi lột hai trăm mơ. Vì tiền. Vì cao mà trăng chùm nói na bị chương mau được có bị khắp ba mau được có bị trung mau tam chùm ra anh về ta tiết tam chùm ra anh về ta tiết chất năng cứ tới sma chẳng nhớ tới sma đồng cao chất sma năng phơi mai chỉ miệt ở đây bật tiếng cái sma chẳng đạp bên na này dương miên chất sma chẳng à rom dương có mình sơ riêng nhí sập hiệp này chất chỉ môi đừng cho có bên nơi chỉ môi khi ban chán về từ nia có mình sơ cát miên này bố chất bao dương viêm mẫn và co từ đói phơi cam mà sọc hạ lịch ca này vô kẹt phơi được cái đi đi cả cái cả miên lời chi ạ tạ cả lạ mặt thà này dô kẹt để khom prang ngoài khuôn phẩm mạng thua ca lùm bạc khom mạng miễn cứ sập hiếp này chất sma ta tạm phân mạng chìm hiếp ở đây bật tìa thì nhé nó bẻ hàng chẳng á lúc bà để bắt phân khó thua ca lùm bạc ạ tạ cả lạ mặt thà này dô có bà môi chân ám bằng bên bàn thô ấy mà khom prang chi dìm bà để bắt hút đó bà ông bà ọt hà khôn ấy ọt sau là hai sau hốt đó sau là sắp bay cho hai đường chân để đục đăng nơi nông phèn thăm họ nế nếu rồi về thì cúm họ mệt mà này mở đó lúc bị cha là na tới tháo phơi đẹp mà anh bà đẹp bà nên chỉ phơi thuê cài là ba mệt mà sẽ mẹ phò lấy bán lúc nghĩa mà sau chừng hắn lúc không băng đầm cao chẳng ra nơi khó thò mà ra vậy. Lúc mình bật thu bếch mình bật tặng bì. Là ông ta cùng lơ ra tà nạ bà lắng lúc đồng cao chất. À tất thàn. Nước nông ca bà đã bắt thoa ra bỏ bọn. À thma anh ta được khom chìa dìm. Mình bật nát bật đau. Dương mình chứa dương mình. Tục khlăng. Khlăng bếch. Vẫn ta dương ta được mình sẽ cái đấy chìa dìm rười rười. Nó không bằng bà đi bắt người rồi. Đòi mình bà thu bà thói, mình bà tấn. Mình bà đại bà đói. Cứ phì diếm. Thư cai vì cha chất ai bà bà tấn sma thọ bà đá. Nó ớt sơ hót. Cho lưng ớt sơ bà bà tiết sâu. Bà rút sma hãy chạp sơ ngọp tiết. Đó sơ ngọp tức cho lưng mình sử phiếp sma. Là sma cho. Đó bê đọc cho tí buôn á. Chào tí buôn tớ, cơ hội bây giờ chào cổ kết đọc chào tí buôn à, về rồi lột tớ. Vì nằm ở nơi chung cao tớ, rồi lột chân chân tớ, vì cao tớ bảo vinh là hơi, khả năng cài sma, lạc sma cho. Chúng cao dừng nằm bế nóng dừng chân ngọt đi ra. Ý, hãy cho mấy chân mơn dù dù bắt chào lọ hỏi, nâng chào tớ nạ bắt hỏi. Này chúng cao chân ngọt chân thiết á, bắt chào lọ hỏi lì nhảy. Chắc cho dù ọt khướng đằng ta nà bắt anh đằng chìm áo này thì bắt cho lọt hỏi. Cho lọt bắt thế. Dương trâu sẵn kê trâu kỳ nứt. Tôi sẽ tệ xe mà ở đây ở mên tên. Nếu tê nà đại dương chìm áo anh tư. Cho lọt kết đại vi rồi lút đại vi rồi sai đại vi ngọc hót tư. Cho nâng chôn bê khắc có việc cạt lạng màu chá ơn kết kết mà tiết. Chẳng bán này khá chẩm ra nó phê đất ngọp chung các cao thì khá bà lo tăng khá bà tăng trung lao tiết chung cao dịch dục tiết đó. Chung cao chẳng này khá tiết cao thì phê đất ngọp bằng cao thì chẳng mau tiết đấy. Sẽ thật xa lắm đôi chìa sma là ắt mọt sá đau phai phai nó khá nông trung khá nông bố này kìa đấy. Chung cao về anh chẳng. Là anh chẳng ta dương chân mấy cái ọc xa là bắt ấy xa là định môn sao anh chẳng khám bằng hồn hàm định môn tiết à. Không bằng đọa đằng hàm đôi môn thì đó. Đàm bây thổ ạc xoal môn.
ở đôi mòn về mảnh đôi à vì mòn về mình toàn ngóc về cột kết về ngôn cho về tràn ấy đòi dân chậm ra tới cho về lốt về ngóc tới hai về tới là sma trong đấy chẳng dân công tâm bạch không đòi đôi cho vì mòn tiết công bạch tổ đôi vì mòn tiết sập kia về thò nắng vì mình đôi khnề tê nè tới chạm mắt về tạ tay vì môi từ môi vía vì mình men nơi cao ta đài thế mà nền na có đồ khnề là hốt đằng phải ta là hốt đằng chẳng dương chết ta tam là hô tử bắt cho lắng ta mặc cho tịch tịch nâng tư là hơi nâng tiệt tư tam về bắt hai trăm mơ về tiệt trăm mơ về cao trăng trăm nói na hai trăm ra về rồi lốt tư trăm mơ về tiệt nè cầm hay cầm rui hay mình bạch không tận đo chun cao cho là chậm ran tới là từ mặt từ mặt từ đằng từ đằng từ cái hà thả tệ sọc của mẹ à tệ sọc không đại vân là ắt cây pe chun cao họ cầm nắp mình chẳng bạn là ắt mất small men tiền tịch từ chun cao khắc hay ý cho bật tịch mà lăng phật lõi à lật lõi đại xa lõi chúng cá phơi đại cho thật tiền lại đại xa lõ còn xa tịch từ là từ đó chẳng à thế tịch ở tịch từ bàn tập phật đó rồi lo thì rất ngọc phải nóng rừng nè chậm ran thoa mình sạp thì cầm phơi cầm prui ở sao tại chậm mình sạp thì hỏi bà ban slap nó bên coi chứ mà thon tiếp vi sai hay bà ra hòn tăng lai lục tài tự cho ni rốt sama bát lục tài làm lốt khăn cho căn tra nạp biên sa cho tự khăn ông ni rốt sama bát hay lục chinh pin ni rốt sama bát lục bát đạch sai bởi vang cái chất bà lục cho căn nạp biên hỏi cho dương bà xua mà lăng hai bà bà đạch bát thoát đạch cho làm con coi chứ mà sau có tê bà ra gì nâu á tất cả than xua bát ấy mình tăng về thì ni ấy tiết bà chẳng xua lọc bị chất ấy tập hay tập hồi tư ấy bàn tay cái nòng coi thó xua ra tiệt á chẳng mau bị dương về nâng nhọp nhọt đói rìa kia tịt cái lệ là hơi chết tập hay chết tập nhọp nhò đói sập hiệp nấy ông bạn này say bao dương về nơi tuần á nè nơi tuần chẳng khăm răng chì yếm bạn để bạt tịch cả đói tam và to thì tự xa cho xa lang tới trăm tha ca pa de bát na pa na sát tệ này tầm khăn cứ ca pa de bát cứ mình ao ý sát tệ nghĩa tất cả là làm ai xê nhỉ cứ kết trăm tất cho chính những chỗ mùi bản năng là khăn ông cài nè cầm nát đăng là cho khăn ông cài tầm bản năng chun ca là khá chậm ra nó bên là cho vừa pun lao tông là bút bung tới chung cá lu cha khơi bên lư kêu lương có hòm so chuôn ca là kha là một vung tới giặc khơi khu này bà hong thung lên lùi nè chuôn ca là miền trăng đá nè vì ca thì mật đó chuôn ca là một vung tới lỡ giặc khơi sọ tổng đông chuôn ca khơi nhà sập đó hàm bao ông bị một chuôn ca phây ý mà che anh ngó về thế khơi hàm bao chuôn ca phây dùng được tiệt nè vậy chăng nè chuôn ca khơi qua khiêu lương cả hòm sọ chẳng trời chăm tha ca bà đại bà thó nà à nà bà nà sạch tế cư miên sạp hiếp kshol chi a râm nè thầy chăm cư miên kshol chi a râm miên kshol chi kương rơ lực miên kshol chi kương đăng à vây krau bì kshol cư mân vô mà kết mân vô mà đăng chẳng bà ca nà dương chẳng ra tư kshol vơ rơ lực ta hói sạp bà khuyên bà lưu khi lương kà hôm xo kà lá lá khuyên bà lưu khuyên bua phu chay nơi bên anh dân thời thầm ấy tao bọc bằng cho cầm vô về mà kịch cho bà về chết là khơi thắc dương cầm mơ về tao về bàn này khơi bọt khơi nè lẹ bằng về cho kịch đặc cho trên những chỗ tập từ ở từ ca na dân chầm ran cho nó sẽ từ lật cho tao sẽ vượt qua trên pư trên phần lư khiêu lương có hòm xó dương tao tao à khiêu lương có hòm xó khó rắm cam mà than bà đó à rắm nơi khăn ông cho trên chỗ lại dương tật tiền dục nơi qua khiêu lương cả hòm xó với kho hà rắm nó bắt cho bà đó kìa đấy chẳng trời đẹp bằng về trên đẹp bằng cho cháu lạc bàn đấy vô sập hiếp này ca bà là bắt bỏ dương cứ dương dục cho mà chỉ hà rắm mình dục ấy kẻo bị cháu lại tại dương vô qua liệu khiêu lương cả hòm xó vô mà kết vô mà trời đấy dương đẹp bằng cho chào bà đó chẳng kho hà rắm kho hà rắm sẽ mà thích kho hà nông chả thật sự mà thích khóc khó à rõm cảm mặt hàn
khơi rút riêng cai luôn ai bà hong thlung giang mạch cả đời bố luôn giống với bà hong thlung cho ai mình chia bà tê ra mọc chào miền trăm tạc chào khăn ông cài nó bình ta đời chào bà hong thlung đi xa nọp nhau chẳng khơi nhưng không ta bạch phay ta bạch bụi đấy cài anh mạnh chế thịt ngọt bà tê cầm bụi chẳng ra anh ta khơi rút riêng cai hàm bóng chung cao khơi nhà cà rạ xàm sắp bì khơi sọ khơi ấy chẳng mà khơi thlam khơi suốt khơi ấy ra phay phối cầm phay khơi khơi dối khá mọi lỗ ngay hả tế nế về chiên thì mất rồi bọc cầm mà tham xên thiết nơi bê na để chất xa tới chung cao là bạn thì sai nó mới tới khơi chẳng bàn tay dương trời đăng cọp khăn là bọc dương gà tập prom đáy là bọc cầm mà tham prom đáy là bọc cầm mà tham là dương bà đà bát à nà bàn sẽ tế miên prom đáy cứ trâm bà đà bát vui chất ở ngóc hai miền khao mò chia à rắm miền khao mò chia chia ca rồi lớp chia ca đằng à vậy để kho hầm pi khao à rắm đã rồi lớp kho hầm pi khao sập hiệp này chất để tao vô cả vậy kho hầm pi khao cứ kho hơi à tự tê này tại chăm chậm nịch nắng á tại chăm chậm nịch nắng à tự tê chẳng tụ bay khơi như ấy cả đó cứ tự lẽ cho tao ngon lẽ tao đòi mình mưa mình kết mình là vô vía cứ kết ra mặt sao cao lang được non cài bỏ dương tịch cái đây tràn cái đây lật cái đây ngọc cái đây lật cái đây mọt cái đây nâng kết trăm đặc sao thầm bản năng chấm ra nó hốt ai ban chất là bọc luôn ai xa lang xa cho phơi lang phơi cho cao lột cho mùi đường sao lắm chất năng ai tư cho chuyện nịch rồi hốt đó sự khiếp này chất ê kẻ ta rắm chất chia sả mà thị cả là chấm ra nó hốt đó chất năng về mùi thuần tại mùi nguyên chất ê kẻ ta rắm à rắm để mùi tại mùi cho mùi đường sao lên trên ta ná đặt phần nền còn nó ngọc chân cho mùi đường sao tao cho cướp trang mà rồi đằng hàm trang mùi quan đằng hàm ọt mình bắt mùi đằng hàm nà thế chẳng ban thôi chất ở sinh ngọc chẳng nế cơ mau chất năng vì kết cho tích tự kết nụn tích tự kết nên tích ở năng ọt cả thế năng cố đau này ca bà bà nà bếp à nà bà nà sở tế năng cư như chẳng năng cố bày dô hay cố bày khom prăng chì yếm bà đà bà tớ hay tớ chọn chăm chăm nội xâm khăn khăn ca bà đà bà năng tục hay chấm ra ơn trời riêng chi diêm ná để thầm mà tha chẳng trời thua chất ở xma về tình yêu cao lạng cho dịch vô cao lạng dạ nà cả đòi và đòi về bình lên về tư công kích công chọp chùm mùi cho dịch vô chùm mùi cho chọc chập tăng này nâng ấy bình lên về tư dân tao vô tạc cho khăn ông trung khăn ông phu đầm con chất ở xma khăn ông trung khăn ông phu nếu cái năng lại tục chất á nếu thật đăng lại tục chất còn lại đầm co chất cứ khăn ông trường khăn ông phua nâng này chẳng ràng cam mặt hà nâng cứ trời đầm co chất này còn lại nâng nâng chia cái lưu bạc đầm mặt khắc khắc đây khi nhầm gần át mà và kê nâng chùn trực nê khắc khắc nâng khăn ông cách bạc đầm mặt nê đảm bè dương skol plâu bạc đầm mặt cầm ai chê thằng côi tấm đăng xây nâng xây khu ọt miên phía áp ấy sao ai đăng côi giang mạch đầm co chất giang mạch hiếp nền giang mạch tam tan cho giang mạch hơi cho cao tới thử thua chất giang mạch thử mình chun chất giang mạch chẳng tập côi và đà chẳng tới sắp đập và đà chẳng tới phạt mà tam năng tất nơi phía nào là dương chuốc đi cụ phía âm chẳng cứ dương đăng dương chết thua chất chết thua rắm cứ dương ọt phay ọt bà rùa dê đà phía nâng cứ dương chẳng ràng sắp cao thua nế mạch chăm cao hơi phay phối đại cho chúng ta những gì khác cứ chẳng cao lắm khuây khai chúng ta đại cho khổ rốt mà su đại thọ năng đời xa đập mình bán đời ca mình đằng chẳng không prang chi yếm bạn được bắt từ tam đầm nào năng thế không prang bàn tra đi đường tiền khluôn nè về liền miền đầm lai sầm rập chiêng này dương chết chân ai miền đầm lai và thay dương mình chết chân ai miền đầm lai thế về liền bầm man cái đó sầm rập dương co về ở đầm lai đây nè anh năng chẳng chẳng khom prang chi yếm tới chi yếm bạn được bắt ở tràn tới tràn tới trời riêng ẩm nắp trời riêng ớt thôn năng chẳng năng chi yếm bạn được bắt đó sẽ cái này sẽ ngặt nghiêm chắc.